Питрав кун чӑвашсем юлашки хут уява пуҫтарӑннӑ. Ҫак йӑла-йӗркене Тутар Республикинчи Нурлатра халӗ те тытса пыраҫҫӗ. Малалла унтан ӳкернӗ анлӑ репортаж. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Уяв чӑваш хӗрӗсемпе каччисем вӑййа тухнӑ тапхӑр. Ячӗ уя сӑмахран пулса кайнӑ. Йӑла-йӗркене тытса пыр тенине пӗлтерет. Тури чӑвашсем Мӑнкун хыҫҫӑн вӑййа тухнӑ. Анатри чӑвашсем вара ҫимӗк хыҫҫӑн. Шӑпах ҫинҫе пынӑ. Ӗҫлеме юраман. Эппин, шӑпах юрламалли-ташламалли тапхӑр. Ҫулталӑкне пӗрре темиҫе ял ҫамрӑкӗ пӗр вырӑна пуҫтарӑннӑ уява пурте пӗрле ирттернӗ. Ҫак вырӑна тапӑ е пухӑ тенӗ. Тутар Республикинчи Нурлат хулинчи тапӑра кашни ҫулах уяв кӗрлет. Уяв ҫуллахи чи пысӑк праҫник шутланнӑ. Каярахпа чылай ҫӗрте вӑл Акатуйпа пӗрлешсе кайнӑ. Ҫавӑнпа-тӑр паянхи уяв та Акатуя ҫывӑх. Тутар Республикинче 120 пин чӑваш пурӑнать. Уйрӑмах Аксу, Ҫӗпрел, Пӑва, Теччӗ, Ҫарӑмсан районӗсенче йышлӑ йӑхташӑмӑрсем. Уява вӗсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Тапӑ тавра Тутар Республикинчи чӑвашсем пурӑнакан районсем хӑйсен картишӗсене тунӑ. Кашниех ку е вӑл йӑлана кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ пӳрт ӗҫкине, теприсем хӗр ҫураҫнине. Ӗлӗк-авал ҫынсем ҫут ҫанталӑкпа килӗштерсе пурӑннӑ, унӑн ырлӑхӗпе сиен кӳмесӗр усӑ курма пӗлнӗ. Вӑрмансенчи ҫырла-кӑмпапа, юханшывсенчи пулӑпа тӑранса пурӑннӑ. Хӑйсем те пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме, выльӑх-чӗрлӗх усрама ӳркенмен. Чир-чӗре ҫӗнтерме те ҫут ҫанталӑк пулӑшнӑ. Уйрӑмах чӑваш мунчине хисепленӗ. 77 курӑкран милӗк тунӑ, чей вӗретнӗ. Уявра истори реконструкци урлӑ чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнчи ҫак тата ытти пулӑмпа паллаштарчӗҫ. Уява пӗр харӑс темиҫе ял ҫамрӑкӗ пуҫтарӑннӑ. Тапӑ варринче вӗсем пӗр-пӗрне улӑштарса ӑмӑртмалла юрланӑ, ташланӑ. Ҫапла майпа хӑйсен матурлӑхне, сатурлӑхне кӑтартнӑ. Паян вара тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан чӑвашсемшӗн те пӗр-пӗринпе хутшӑнма чикӗ ҫук. Акӑ Нурлатри уяв тӗрлӗ регионти 136 фольклор ансамбльне пуҫтарчӗ. Йӑла-йӗркене курма вара ҫулленех тӗрлӗ ҫӗршыв делегацийӗ килет. Хальхинче чӑвашсен пултарулӑхӗпе тӗрӗксем паллашма кӑмӑл тунӑ. Тапӑра пуҫтарӑннисене чӑвашла та, тутарла та, вырӑсла та саламларӗҫ. Эсир питӗ те хаваслӑ ҫирӗп ҫынсем, мӗншӗн тесен чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем, хӑватлӑ чун-чӗреллӗ ҫынсем эсӗр, мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек аякри ҫул ачисем хамӑрӑн культурӑнах, хамӑрӑн чӗлхене аталантарса тӑрӑшуллӑ ӗҫлеттӗр эсӗр. Сирӗн пурте эсӗр сире тав тӑвас теп. Мӗншӗн тесессӗн сирӗнте пурнӑҫ, сирӗнте пуласлӑх чӑваш халӑхӗн. Уяв нас всех собирает каждый год. Мы каждый год сюда приезжаем и восхищаемся тем, той работой, которая здесь делается. Böylesine güzel bir günde, böylesine güzel insanlarla Çuvaş kültürünün bu güzelliklerini görme fırsatı bulduğum için çok mutluyum. Я очень счастлив, что имею возможность присутствовать на этом прекрасном празднике чувашской национальной культуры. Чӑваш пӗр ӗҫе те Турра асӑнмасӑр туман. Пӑтӑ пӗҫерсе, чӳк ирттерсе вӗсен ырлӑхне ыйтнӑ. Уява пуҫлама та ҫӳлти вӑйсенчен ирӗк ыйтаҫҫӗ. Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Мухтав сана, тӗнчене пултарнӑ аслӑ хӑват! Мухтав сире, вӑй-хал паракан ҫӗрпе пӗлӗт, вутпа шыв. Тайма пуҫ сана, сӑваплӑ, ырӑ хӗвел. Уява килнӗ кашни ҫынна ырлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнма ирӗк парӑр. Тус ҫумне тус хутшӑнтӑр, мул ҫумне мул хутшӑнтӑр. Ача-пӑча хушӑнса пытӑр. Сак тӑрӑх сакӑр ывӑл чуптӑр, урай тӑрӑх ултӑ хӗр уттӑр. Чӑвашсем уява уйрӑмах хаваслӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Шавлӑ тата савӑнӑҫлӑ пулсан ӗҫ вӑхӑтӗнче ҫӑмӑлрах килет тенӗ. Тыр-пул сахаллине те уявра кичем пулнипе сӑлтавланӑ. Ӑсчахсем 100 тӗрлӗ уяв юррине тупса палӑртнӑ. Ҫак кӗвӗсене урӑх ҫӗрте калама юраман. Уява ҫамрӑкки те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Пӗчӗккисем айккинче киленнӗ, ваттисем вара йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑннине сӑнанӑ, хӑйсен вӑхӑтӗнчи юрӑсене аса илтернӗ. Ҫапла майпа юрӑ-кӗвӗ ниҫта ҫырса хумасӑрах ӑруран ӑрӑва куҫнӑ. Чӑваш вӑййи пирки тӗрлӗ халӑх ҫынни тӗлӗнсе ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ. Вӑйӑ карти паян та пуян та илемлӗ пулчӗ. Шансах тӑратӑп, ӗмӗтленсех тӑратӑп. Кашни ҫулах ҫак уява пӗрле пурте пухӑнса пӗтӗм тӑванпа, пӗтӗм юлташпа ыр сунса хитре пурӑнма Турӑ пиллетӗр пире. Ку уяв пире питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн авалтан пыракан йӑла уява хутшӑнасси. Пирӗн асаннесем юрланӑ, аттесем юрланӑ, кукамайсем юрланӑ. Пирӗн ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан Мерчен ушкӑн пирӗн мерченлӗх. Асаннесен юррине юрлатӑпӑр эпир. Уявра ҫамрӑксем пӗр-пӗрне сӑнанӑ, хӑйсен туйӑмӗсем пирки те шӑпах ҫакӑнта пӗлтернӗ. Уяв кун хӗрсемпе каччӑсем вӑрмана уяв йывӑҫӗ касма кайнӑ. Ҫула май вӗсем юрӑ юрланӑ, вӑйӑ вылянӑ, курӑк-чечек пуҫтарнӑ. Хӗрсем юханшыв хӗрне ҫитсен юмӑҫ янӑ. Пуҫӗ ҫинчен кӑшӑлне хывса шыва янӑ. Ҫапла майпа хӑш еннелле качча каяссине пӗлнӗ. Хӗрсем илемлӗ юрри-ташшипе, каччӑсем вара паттӑрлӑхӗпе илӗртнӗ. Нурлатра та чӑваш кӗрешӗвне килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тутарӗ те, чӑвашӗ те пур кунта. Питӗ пысӑк уяв. Пӗрремӗш раз кунта килсе куртӑм ӗнтӗ. Кун пек праздник пулман, курман. Валентина Михайловна, юлашки вӑхӑтра эсир час-часах ҫак чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ мероприятисене хутшӑннине куратӑп. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫакӑ? Халь ӗнтӗ эпӗ чупма пӑрахнӑ, ҫавӑнпа та Чӑваш Республикине мӗнле те пулин хамӑр хутшӑнса мӗнле те пулин пулӑшу тӑвас килет. Ҫавӑнпа та культура енӗпе те, спорт енӗпе те пур ҫӗртре те хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Уяв каҫченех кӗрлерӗ. Чылайӑшӗ кунта ачалӑхри, яшлӑхри тусӗсене, тӑванӗсене курма килет. Сыв пуллашнӑ чухне вара вӗсем ҫитес ҫул уяв таппинче тӗл пулма калаҫса татӑлаҫҫӗ.